International Women's Day rani pachiton dun si wathadlang so sardihona klamalong aliralon pen katalon pon. Therepo chiklo ni phainer ke bhomta rani ni jangkar bianglong hawar lakhai si dwaramla constituency kaparlo wathadlang so sardihona klamalong District Legal Service Authority West Karbianglong District Mahila Samiti tumpen chapatirpi ponsi International Women's Day arani maideng ponlo. Pirtheyang bongalong patumike suarlo aranilo mate International Women's Day lo. Suarlo tum kosonsi aso asumara tumaphan kachipiri ponang jima lahai huyalam setame mayalong chathan chimum ponlo. Athe nona kai ke suarlo tum kachiri nang jiadim dopik hangjang ke do ke dampen ke cheng lok ke gari motora long ki dun punon prekjam ahawara long ke charli ke dam setame kachiri si akenang sot. Suarlo phantang te kechulang rem do kok titi lapen kelang rop tado. Lahai huyalam thesi International Women's Day katalon pona mayalong chethan chipari ponlo. Bang solong aluhi man pengpen kachitong dun West Karbianglong District Mahila Samiti amai phi Rinu timungpi pen kedanglok kongchun bang icon timungpi dun mai phi karirong pipi rapchun bang sangwai teron pi Baithalang so Municipal Board Chairman Chandra Ronghang Arun Terang Assam Small Industries Corporation lapen kethe kidingatum chetong dun rinti si Bangso International Women's Day amai ing samjin pen pechun pon. Wathadlang so pen khoyati so report karbi Daily News. Nemel renu disopila West Karbianglong District Mahila President lapen bini West Karbianglong angkang apartments itu dan Wathadlang so si International Women Day program pa dolo laso program long indum ini kedekon ajang agenda do sports mate pine ni dulu laso ang bon itum kemang pon bangke non Eprang kadang aktor Jadi tharong aju bete awareness doda malang lapen non jing do dim ta awareness mission pen dosi lada kalong masat primaratun kesusi pilthi along do jot pen kidudun thejima kidudun longjima osomar dum han koson se chupare thejima la so phani dum no awareness doji phansi pini sai ke deng kon ke committee ke nili tumke 1984 pen sidolo kon sita 84 pen ke tum do sita hamren Mahila Samiti ke sido chotlo district esivet state district esivet amasi tum dikuben sidora pe amasi hamren West Karbianglong kan district head amasi tum bangla sopi pen hamren kan ke West Karbianglong Mahila Samiti bisini tum seng delo 2019 aningkan pen ke tum seng delo amasi hamren awareness lahai meeting ke dubom lo kon sida hamren ke nitum 2019 pen aprang pen tani tum dubom lo mati la so posi non pining pen ba ke nitum mathalo je okol hamren do chote chok chilo nitum tong dadam nang ko sida ko lang sunak ke dolo mo next apa ke nitum non konalo ne la son se api sida ko dongka theruni ba tumpre ba toradubi la vesa losi nitum arting dia tapi la so long nitum kenang akam je itum non ke thek thek chini ne dopikla bihe ko itum arleng tu mangko esomar to han itum kachet khanai dopikla chini ne ke thek thek dopikla lapen esomar da mai bo tum han alam bosikor ke da itum kape thek kapiding tong ke chok chima te am somar tong ka hinuma la so lam da itum non to ardes doji phansi matha pon